Le Tricératops était un dinosaure herbivore qui vivait il y a environ 68 millions d'années. Avec ses 3 cornes impressionnantes et sa grande collerette, il était l'un des dinosaures les plus reconnaissables. Le Tricératops mesurait environ 9 mètres de long et pesait jusqu'à 12 tonnes. Il utilisait ses cornes et sa collerette pour se défendre contre les prédateurs, comme le redoutable Tyrannosaurus rex. Imaginez voir un Tricératops en vrai. Merci d'avoir regardé cette vidéo. À bientôt pour plus d'aventures préhistoriques.